Madzulo abwino kwa nonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Kunazizira kwambiri ku Mzuzu ndi madigiri okwana 7, koma kuchitedze Masti, Kiya ndi Nzimba kunazizira ndi madigiri okwana 9, kuli Sungwi kunazizira ndi madigiri okwana 10. Tiyembekezere nyengo yopanda mitambo yozizira komanso yachifunga usiku uno ndi mawa mmawa, ndipo masana uzakhala mitambo yapatali komanso yofunda. Mphepo yamphamvu yamwera ikupitirira kuomba pa nyanja zathu zonse kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zakuchokera kumvuma chakumwera zachinyontho pang'ono zimene zikupitiriza kufika mdziko lathu lino. Kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri achigawo chakumwera pakati mphepete mwa nyanja ya Malawi ingakhalenso kumpoto kwa dziko lino. Koma mmawa kudzazizira madera ena ku Mzuzu, ku Kasungu ndi ku Lilongwe kudzazizira ndi madigiri okwana 9, ku Blantyre kudzazizira ndi madigiri okwana 11, pomwe kwa Ngabo kudzafundirapo ndi madigiri okwana 16. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo madera ena makamaka achigawo cha kumwera, ndipo masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino. Ku Mzuzu kuzafunda ndi madigiri okwana 21, 26 ku Kasungu, 23 ku Lilongwe, ku Blantyre 24, koma kwa Ngabo kuzatentha ndi madigiri okwana 29. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali ndi mwayi wa mvula yowaza madera ena achigawo chakumwera monga ku Nsanje, koma madera achigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali, ndipo mkusha la chitatu tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo nthawi zina, ndipo usiku ngakhalenso mammawa kuzazizira kwambiri. Zikomo poonera za nyengo, munali ndine Charity Mapondo. Khalani odziwa, dziwani za nyengo.